Itinapod no apanagsukimat kas kay papanan digitoy asasao kini linaon kilukot iti pagbasaan. Takas iti pamati iso agtaod kadigiti sasao iti Dios gapo iti banghelyo nga kas makungkuna. Iti mabasa iti Ecclesiastes 9 iti 1. Ta amin dagitoy impapusok tapno sa kimatag amin dagitoy. Iti nalintag ken iti masirib ken kaligiti aramid. Addada iti ima iti Dios. No iso makapayat wenno makapagora. Iso iti saan nga ammo iti tao. Iso amin adda iti sangwanan da. So di kita kapsat adda metlaeng iti sangwanan tayo nga ibagbagana. Tadigiti nga sangwanan nga ibagbagana. Adda metlaeng kadigiti kapan panunutan tayo daytoy nga naibagbaga. Iti sangwanan iti Dios. Saan nga sangwanan iti adda iti pasangwanan tayo akas makita iti mata. Di kita kapsat nauneg iti kay papanan na ngayon tayo alaen iti intayo panagsukimat gapo iti lukot iti pagbasaan. Iti naisurat iti Ecclesiastes City iti 25. Nagbawingak iti pusok na isaad amangammo ken mangsukimat ken mangsapol iti sirib ken mangammo iti kinadangkok iso iti kinamaag ken iti kinamaag iso iti kinamauyong. So di kita kabsat nga nailanad kadigit sursurat ngayon tayo kalkalen iti kay papanan na. Iti mabasa iti Ecclesiastes 12 iti 10. Iti mga kasaba sukimaten na tapno saraken na nagiti maawat asasao. So di kita kapsat ngayon tayo sukimaten digiti adda anay surat tapno maala tayo iti kay papanan na. Isu nga no intayo agsukimat kakabsat kailangan nga dawaten tayo iti Dios iti nananay nga panakaawat iti sirib na naggapo sa dingato. Tadigitoy iso iti napapateg ngayon tayo ammon ken iti naisurat iti nalinteg kadigiti metlaeng sasao iti pudno. So di kita kapsatin na ibagbaga kadigitoy alinaon iti lukot iti pagbasaan iti daan a surat. Iti mabasa ti Ecclesiastes 5 iti 5 na imbag addi ka mangikari ngem iti mga mangikari ken ka di ka tungpalen dagiti madi asasao ken madi nga aramid. Tadigiti kapsat iso ti mangirubo iti espiritu tayo ta digita haan akayat iti Dios. Digita abanbanag. Isu nga ro ngayon tayo tuntunen kadigiti nasaya at abanbanag tadigita iso ti makaayo iti Dios kadigita abanbanag. Iti mabasa iti Ecclesiastes 5 iti 7 ta iti kinaado kadigiti dadderep adda kadigiti kinaubaw ken kadigiti ado asasao ngem iti agbuteng iti Dios isu dayta makaparagsak ken napalna kadigiti kapanpanutan itunggal tao. So nga digiti kapsat inakipapaabot gapo kadigiti asasao tapno maadal iti mayat nga agdengeg ken agsukimat gapo kadigitoy asasao. Ket agyaman nakakabsat no digitoy ket inkayo maawatan gapo iti naimbag a panagpamati nga agturong iti Dios. Tadigitoy isu makaparagsak rikna iti tunggal panunot iti tunggal tao. Ket agyamanak
iti Diyos Ama manakabaling sa amin. Amen.